ASDC Central Committee ahin pen sarsing ileng upon expelled the Putak Kopli constituency ASDC pen khonta applicable na kep apor kipi. Nizang Karbiang long lakha troxy Kopli MEC constituency ASDC Ratcharia songa hin pen ASDC Central Committee atumapan khonta applicable na kep angbong sarsing ileng upon ka expel Putak applicable na kep khonta angbong to remove me matik to withdraw repolute Kopli constituency ASDC pen sodak phirang kiamai kang nipon lapen sarsing ingleng aphan ka expel Putak ASDC Central Committee atum kichok che Putak che kobir pon pe lapen Kopli constituency ASDC atum apha jongsi nang chingki ke nang chingwai we polote lapen APHLC NGO pen alliance kido remove me polote Kopli constituency ASDC pen ke claim klelu pusi klarak sodak pen phra ke thing lamthep pachinipo Labang Salong Kopli constituency ASDC President Chandra Singh Dura, Lapen Secretary Long Kirong Phar, Lapen Vice President Joy Singh Kro, Assistant Secretary Joy Singh Dura Dum Ahin Pen, so that applicable nargap Ghonta Angbong, Jevidro Dre Pulote ASDC Along Claim Tek Thelo Lapen Kopli constituency Pen ke ASDC Pavedet Pupusi Clardak Pen Alam Tek Pachinipo. To pini dak karang ke dak han hang nang ko bangke dadak pini nilitum Kopli homosti long nili presiden iglo lasi central committee pen sarsing leng phan alang litum expel da bangke nilitum ta lingdug lo lasi claim ro amudit phanjong si expel long ba party amudit tumjong pe si pini ji chiflung rong expel rong pulote party ko ansing le ima lele mala ke ning du galam lage lasi central committee tum non ka plan thu bangke BJP sarkar plong si kai ta compromise sa song si do bom amar lasi lake BJP tum etem alam si do koklo sarsing leng phan alang li phan expel pe bangke lasi jokson be alang li personal gal expel pi no ba central committee pe no pinot bangala ke nilitum homosti a president pen si ba homosti si pen ke nilitum ke la ke kom delo ba ning duglo lage la sila lang litum la 48 ward ardani ghonta an pilon nilitum la so amrit fan review bithude nai la pera ko cities Hamran district president bang padu thot nai pu among sin ni chuniri lo jongsi alang litum jongsi Nasting wa ave lapen alang tum cikubira ave pulote nilitum ke ASDC bang nilitum cirian je sita me party long kame kedam noi lapen dhara donoi lapen pinjara program be do san nilitum claim tek thelu lagi Jackson be leadership akol sen Jackson be leadership long bang nilitum dason alang compromising ke do alam the pen pengen ni litum ke la re krojun elo aku claim nun tek thelu son pulote lapen alang litum la non head NGO PLCF tum pen alliance bangken litum ta dak pen chuning ri bangkala pulol alang litum elake withdraw da sime ya thema alliance pulot alang litum pilo BJP pen alliance dat ke alang litum BJP tum pen alliance kuri da noi sita pini NGO ta mane tum phan alliance bangkan ni ke koyun eno akol ni ke claim nun tek thelo nilitum la Kopli homosti bangket kadijol phachi alang litum jongsi la hai ka chingwa ve pura dil pura kadijol no la pen ne like party long ta program long bangki dunji pu bangkan ni litai organize ne lo dam dunda dunde lo la sorting pen do thot bulot ni like ke claim da le ve lo ningkan plikep an bangkan ni litum da claim lo sita la sopen angring avel je Pini Central Committee tum si handbrake kiwan ji pu phanta kabor ia ve la si BJP phan compromise that ti an bang kan ni tum ta la an bang kan ni tum ta hoy jo ne lo la si ajana sarkar phan sarsa long le an bang kan ni tum ke la ke ni tum ke ning du lo lage la si mane sarkar phan jong si ka sarsa phan thek lo mane phan ki chok ti phan sarsa dum lo plote Central Committee men permission nangi pu bangka nilitum la ke ning du lam lage
la ke la kulut point hen li tum kroin la pen akolang li tum put press media pinoi Hamdan district pen press media pinoi jarl pinoi pusa central committee no permission enangi jongsi la so freedom ni li tum hanang pikpe bulota ni li ke party si claim telo claim un elo athema सरकार चौक के बंके अपोजिशन तो सी लाएगा रोल दो अपोजिशन तो सी क्लेम नहीं जेला तुम काम में क्लेम चौक के डेट सहला डाक पकलांग दु नहीं बंके अपोजिशन तुम हेलो लगे सरकार पिदा क्लेम ले डेट नाने ला सोन क्लेम डेट पुलोते ला के कपकेंग दु नहीं बंके अपोजिशन सी रोल प्ले नहीं पोट बिनी यों सी सरकार लोंग यों सी कॉम्प्रोमाइज दुन डेट बम पुलोते नि लिके ला सोटेंग पेन पुलोते नि तुमके डिस्ट्रिक्ट कमिटी लोंग तानी लितो la pena ko homosti committee long da president pon ni la an bangke litumke dijolji phani litumke kabor ipula sonjong si lalang litum la so 40s r ani honglo la silang litum la hai compromise me pulote litum han chu vai ve pulote la ke ni litumke budi emangka dijolo la am chom kopi hin pen ke la an sin litumke paklang igder lo la si la son dambom lang pulo den la ke na hok na lele da wala si kopi homosti pen bangke nilitum la hai bang ning duk tupak lang si alang litum phanta la an si tuning si jong si nang ting vai pulo den litum klem di nang ting vai ve pulo te sorting dambom pulo den litum klem dek thena dan cholo ni de nilhin sidana hin sila an bang nei khud no ni nilitum nomor proxy kopi constituency non hajong mai phu benta paklang lo penili dun mai phu benta paklang tungge lai lo kidam tang ningkan pharu kri sirke pen troknar ke trok kri trok si klu amen karbi alamen puike lo sita ESDC mang pe tek det pen nilitum phan ekijapon alidaratum wan angbong ne ka chisong nilitum phan nang Japon lo nitum kroidun lo ta pininga bangke nilum nomor proxy hatnong kopi constituency bangke ningduk tupek lang nang kolo laso along nilum ka chopha media bitung ta nang rap nang chiturun pen napa pangdak pon man ti alang tum bang lo alang man churu lo lagi pui bang nili lai lo kidam tang ke kleman bangke nilum ning sam kita pining ka song nang ke Japon lin alidar tum jokson bi pene chenglok central committee kachari tuman nil dum hala something na claim lo dis hamren district committee along in charge ake hai ronghang sangho pen chenglok nil tum mai phu sarsing leng phan pen chenglok kongsun bang pol kathar hai phan chenglok na spell piason lo ba sukos notice na pi pen chenglok nil tum kopi constituency asal nitum ningduk cupek lang lopini lasila soteng si klem bom lang pulutang te niltum labang so alidara long ke niltum hat nong kopi constituency pengke klem nun thek thelo si song nun delo la pen si song delo ta niltum putip the alang litum si puthot aning siri bang thu hala sokot notice ki pi la pen sa ting leng phan file that la song si nitum sok se delo pu chorelas pen puthot claim tu pamena punang chur pikeng tu pul te nirum kroyi la peng alangli tumako ke claim tu det NGO official silo pen alliance alam bangta non prabjin pen alangli tum chewidronang po nilitum kopli constituency pen alangli tum han apor piglo tas jong si alangli tum nilitum la so alam nang chupa kengke po te nilitum ke labang so central committee don claim boya central committee ali dara lam ke niltum kroi tek telo niltum ke tanong blonte constituency jamin tum chubidu det ji panda niltum pini kadu kove korte injir ya silong ke sama se hatnong kopli constituency long ke do tum an ke tum singwai alo ini pek lang idelo asinang litum jong si ke ka chinghon jilang plodang te kaya teng central committee a member na manon kaya teng tum phan nang si song linjai phanang li tumma thaing non penalin soviet tu ignon la elan salang amukhata la pengke la sarsing leng hai phanta expel pata na kai te district committee president nang si bithunon yala special si NGO long
kailan sa bangke dang tum withdraw vegampo lapen sa singleng hai phanta niltuma in charge ake hai XEM ronghang sang phanta kai teng pen pul hai phanta district committee ESDC ya secretary puthot nang paman thunong po la Plikirnar kep gonta plikirnar kabang bong sinang lim sebidu re penir tuman kai teng district committee nang paklem long lep lonte ESDC ma sinang lit tuma songja longken tumke nang sebidu dun depo ni tum nang pen nundel langsing tum singwa egla yang long mate Hamdan district ESDC Hamdan district committee along jari ponbom mai phuo ke hai sarsing leng asang khu phan lapente kong chun bang pol ki ka hai lapente in charge district in charge ke hai ramsing rong hang alang tum phan central committee hin pen babang so kai spell ayo putak in tum Kupli konsensi, ya sasi kupli konsensi hin pen bangke anpar ke ning duk keke dalo, lasi ning duk pigan lo, lasi nang tum la ghonta dikep ranar kep ang bang nang litum, la so putak la bahni bang athom litum theng mucori lidar panang tum nang kang khoi pia por banang tum chukubira litum pan làm thế nào pachini da prangsi dia phansi chuni lo yang si nang pachini tum tinin tum ke pinglada party office nim tum yasi party office along sin tum la bangso chingwa chingsai along situ nim tum mo yang sinal tum yang nang tum la yang si nim tum phan la so puthang nang pachini ni let pulo tini kapre sai ni tum da chingwa chingsai stamne yasi ni tum yasi bomji sita program aputhak ke nim tum ke claim tong ke lang lalu athip bilang lapen bangke nang litum ake ong pinil tu nil tum nang putun de party ya jak ding onang pulote keme muchot asai singal tum khan nal tum teng ponang gi chikroi ne pin asai mukha bang nal tum teng de pe kusin tum kupli kan bangke na pachini dumba APSLC NGO tangho kupine lahi bangkin tumang ke nang kidon dum dekhe lalo asi nilin kan bangke nili dak yasasi kupli konsensi komite a chundang iglo nilin pen ke lapan si pachini chola kadong